Jotana pungkaham nong nang tini kaisa manui phunuk nai o manui norok nukmani pore norok chanabo musungnai abong kha chajaknai jinis kha khayo o season o jotono thaisa thainai chalaikena ang nongno bisi jorana oi ang nongno phunuknani chesta khainai busuk kai thai tongkha busuk kuplungui tongkha nongno ang tabukno phunuknai muni bo tongbaitha munani bo tongko tikisa kha khayo norok jotono na naithokjakbai hinui chana musungjakbai no iko nadi mongkha borai bwthai bai bwthai nanglai tongkha abo thobo thogo ang nongno kaisa chai phunukano taste khlaioi iko betul iko nadi yango buphang bisi tor thai apno bwthai bai bwthai nanglaijak borai je chana musungnai rok ano tolao comment khaidi ano no pathokhrano norokno ni kumarok redi nadi borai bwthai kaham kaham kotor bai chikon bai kha orte bangku khana saka ba hanya kubangma tangkha borani season thaisa thaini pono borai chana nango thena thena mahanui bo tongo bomo khagnai bomo chanai norok ani TSF ni khorang channel no subscribe khaidi tei like khaidi tei comment bo khaidi norok ni support baise ani channel bo kotor kolok wngnai ambagui kha khayo norok jotono naithokjakbai hinui hambai।